short notice, suite à le succès de l'événement d'hier. Donc, mon premier message, c'est bien sûr, bien, remercier la presse ki finn véhicule nou message concernant la tenue de la porte ouverte hier. Premie zafer, mo remersie osi, e sirtou osi, tou bann Morisien ki finn vini, finn ena enn foul enorm, kouma mo panse tou bann lapres kapav finn temwagne. Lafoul enorm de kat kwin de lil. Nou bizin dir, dimoun inn sorti tre lwin pou vini yer, de kat kwin de lil, e tou Lil Moris ete reprezante. Tou Lil Moris reprezante. Nou kalkile, kom nou sekreter administratif ti anonse, a 3 er de lapremidi, nou panse ti ena anviron 12 000 personn finn vizit lamezon, e laplipar finn reste, e a 5 er, 15 000 personn. Donk, se vreman enn gran sikse. E taler nou pou koz lor bann evennman di 1er me rapidman. Me, san okenn dout, finn gagn 15 000 personn a monte, mo panse, yer, e lagros mazorite finn vinn par zot prop mwayin. Zot inn trouve anbouteyaz ki finn ena, bann loto finn bloke, ena finn bloke 1 er tan, 1 er tan edmi. Mo regrete la, nou ti kalkil enn sistem de one way, me sa osi finn inpe deborde. Me, donk finn gagn enn enorm foul, e laplipar sa bann dimoun la finn vinn par zot prop mwayin pou levennman dier. Se enn evennman inik a Lil Moris. Inik a Lil Moris. Pena okenn lot politisien ki ouver so lakaz e pou bann tribin ki finn kite, pena personn nonpli ki ouver lakaz sa bann gran tribin la. Donk, se inik a Lil Moris e mo panse ki bann Morisien, zot rekonet sa e zot rekonet osi lefor ki lafami fer pou akey tou dimoun. Parski pa selman vizit lamezon, nou finn organiz enn food court akote, lapisinn ti ouver o piblik, ti ena bann karaoke, ti ena live painting. Se te vreman enn zourne familial. E mo panse bann lezot parti politik bizin pran lexanp lor seki PMSD finn fer. Zot inn trouve enn lafoul bon anfan, enn lafoul ki la pou pas enn moman pezib, an fami. Tou bann kamarad politisien ki'nn vizit nou, momem, tou bann kamarad di PMSD finn marse, pena bodyguard, pena personn, zot temwin zotmem, pena personn ki finn fer insinifian, e se enn exanp pou tou dimoun. Mo trouve, kan bann orater pe rantre dan miting, mo krwar Travayis sa, ti ena pe rantre bel bel taper sak kote. Me pa ti ena okenn sa bann zafer la yer. Se te vreman enn kominion ant lezan ki te vini e bann dirizan di PMSD. Mo bizin dir osi ki tou bann Morisien ti invite, me ki nou'nn konstate ki apepre 90 poursan se te de partizan di PMSD. E yer, pou se tip devennman ki nou organize, apar Covid, nou'nn organiz sa prinsipalman depi lamor de Sir Gaëtan an 1996. Preske toulezan nou organiz sa. Nou'nn konstate yer ki se te enn lafoul rekor. Pa finn gagne. Si nou vini lane dernier, lane davan, pa finn gagne sa kalite lafoul la. Kifer? Enn, biensir, ena dimoun vinn, biensir, pou lamemwar de Sir Gaëtan limem, me boukou, boukou dimoun finn vini pou temwagn zot solidarite e zot soutien o PMSD pandan sa moman spesial ki nou pe viv la. Boukou, boukou dimoun finn vini, zot koz ar mwa, dir, "Xavier, mo'nn vini, mo konn lamezon, me mo'nn vini parski mo panse ti inportan mo prezans yer a nou kote." Sa donk, se enn afer de enn popilasion, enn partizan finn anvi temwagn zot solidarite o PMSD. Se enn mesaz bien kler e net a tou bann dimoun detrakter di PMSD. Enn mesaz bien kler, net, si pa konpran, pa pou konpran zame. Pa pou konpran zame. E sirtou, enn mesaz a Bérenger. Li ti vinn sey kas MSM kan li ti vinn ankouraz Ashok Jugnauth. Nou rapel sa, se listwar sa. Li finn ankouraz divan momem Arvin Boolell, kraz partou dan Parti Travayis. Enn lepok toulezour. Demann Arvind, li pou dir, toulezour ti pe al Curepipe, kot Arvind Boolell ankouraz li pou kraz partou. Arvind Boolell pa ena ase bet pou, finn tro intelizan pou rant dan sa zwe la. E azordi, avek Khushal Lobine, ek so bann konpagnon, li pe rod fer parey avek PMSD. Li pa'nn marse parey. Parey kouma avan, li pa'nn marse parey. Me seki mo redir, e tou bann dimoun ki finn pe, lezot, anbobine par Bérenger, ki sete inposib de travay avek li. Inposib. Zame mo'nn trouv enn dimoun sanzan koumsa. Pou mwa, mo trouv domaz ki Nando Bodha pa koze, pa dir, pa explike bien an piblik ki finn ariv li. Pou ki dimoun pran enn case study. Nando Bodha, se enn case study resan. Finn gagn boukou, boukou avan li, Madan Dulloo, e tou dimoun finn gagn avan. Ashok Jugnauth, Madan Dulloo, finn gagn enn ta avan Nando, me enn zour mo espere li pou koze. Donk, pou mwa osi, levennman d'yer soulign lamor di 1er Me, meeting 1er Me. Ki ena enn meeting pandan enn kanpagn elektoral, ki ena enn meeting pandan enn fin de kanpagn avan eleksion, sa se enn zafer. Me enn meeting 1er Me ki kout de milion, de dizenn de milion de roupi, nou tou kouma sa marse pou le de klan, bizin pran bis, bizin met briani dan bis, bizin met labwason dan bis, ena bizin donn kas osi pou vini. Dimoun la, li rant dan bis la, li al laba, li ekoute inpe, ena res dan bis mem, pa sorti mem. Apre, bizin amenn li lamer, e li retourn lakaz. Mo'nn tap ek enn bis, pe retourn Melville lot zour, enn 20 dimoun ladan, tou inn sou. Tou inn sou net, pe balote lor sime. Sa, se pa enn exanp mem pou done o res de Morisien. Donk, sa se premie zafer. Segon, mo ti a kontan souligne osi, dan lamem lign, ki depi se trwa semenn, Cashier avek travayis e MMM, nou finn gagn enormeman de nouvo aderan, nouvo manm, enormeman. Mo pa kapav pran tou, me mo ti a kontan donn enn vintenn pou ki realize osi ke se sont des gens de kalib ki pe join. E ena enn parti ki la azordi, parski nou fer short notice, nou pa anvi invit, nou pa kapav, donk, gagn tou dimoun. Nou akey Misie Prithviraj Puthun. Prithviraj, li enn bankie, enn ansien minis e enn ansien Deputy Speaker, tre koni, ansien depite de Quatre Bornes. Ena Misie Ludovic Wong, ki enn finance manager dan enn gro antrepriz a Port-Louis. Ena Madam Meda Ramnath, ki enn lecturer a liniversite. Misie Jean-Loup Dubuisson Perrine, li enn om dafer abitan Pointe aux Sables. Madam Ramnath abit Quatre Bornes e Misie Wong abit Vacoas, mo'nn bliye dir sa. Ena Misie Saïd Yassim, ki enn otelie, ki abit a Quatre Bornes. Ena Misie Vinay Soubrin, ki enn ansien du MMM, ki abit Poudre d'Or. Jennifer Dubois, konsiltant, abitan Cascavelle. Raj Chemna, om dafer, abitan Goodlands. Mo pou ale vit, vit, hein, parski ena Dokter Condon Rengasamy, ki enn exper kontab kouma momem, tre koni, abitan Grand Baie. Ziana Djoureli, inzenier, abitan Port-Louis. Soma Nadine, avoka. Pravesh Nokchedi, avoka, abitan Flacq. Rudy Cavallo, manager, abitan Albion. Irshad Mansour, avoka, abitan Vacoas. Nou ena Kevin Soredou, Danny Couronne, Avison Verdun, Jean-Marie Michael, Ashish Ramsawarat, tous du secteur privé. Donk, la, nou pran enn vintenn, nou ena ankor boukou plis. Lalis boukou tro long. Zis pou signale ki nou finn gagn de transfiz, nou aksepte, nou finn gagn de transfiz, me koumsi sa de transfiz la finn ouver laport pou boukou de personn ki finn interese, e se exsepsionel sa, parski nou pa abitie gagn otan dintere pou le parti, mo bizin dir. E sa bann dimoun pa pe rod tiket, pa pe rod tousala, zot sinpleman anvi partisip a lapolitik e anvi osi partisip o sein du PMSD, parski zot krwar dan lavizion, lalit e lafilozofi du Parti Morisien. Mo bizin signale osi ki nou ena enn nouvo portparol ki apel Olivier Barbe. E Olivier, donk, ti ziska prezan an sarz de lel zenn. Donk, li pou neseser pou nou trouv enn nouvo prezidan a latet de lel zenn. Donk, vwala enn tipe seki mo ti ena. Mo pa anvi rant dan bann atak, dan bann isi, bann laba kont personn azordi. Zis signale e remersie konsernan lazourne dier. Remersie lapres, mo dir, nou finn gagn enn gran soutien avek lapres, tou le zourno san exsepsion. E biensir, le radio e latelevizion. E donk, nou bien kontan e sirtou, bann Morisien, nou donn zot randevou pou lane prosenn, biensir, me avan sa, PMSD pou ena boukou, boukou aktivite. Parski se enn period kot nou pe atann eleksion, biensir, at any time, me antouka, set ane si. Mersi boukou pou zot latansion. Pa kone si pa ena kestion. Pa demann mem kestion ki dernie fwa selman, hein? Parski pou gagn mem repons. Yer, lafluans de lafoul, ena osi Linion Moris ki Wi, wi, wi. partisipe, ki a lintansion de linvitasion. Wi. E eski ena eko ki ena bann reynion ki pou swivi de sa? Eski ena enn posib rankont avek lebra ouver ki Wi. Pou ena sertennman bann rankont. Mo finn invit preske tou lemonn, hein, mo finn invit Roshi Bhadain dan lopozision, hein, mo finn invit Roshi Bhadain, mo finn invit sertin kamarad travayis. Donk, mo bien kontan ki bann Linion Moris finn reponn a lapel. Sa inn fer mwa plezir. Misie, madam Dulloo osi inn vini. Nou'nn gagn boukou de zansien PMSD, kouma Marc I, kouma Alan Driver, misie, nou remark so prezans. Finn gagn Jacques Panglose, e donk, osi lafami Duval ti la, an nonb. Donk, wi, sertennman nou pou get enn kou la, zwenn inpe tou dimoun koze. Paret dan dernie konferans de pres, se mintnan, retablir inpe le soz pou dir sa ki le PMSD, li touzour dan lopozision e ki li les laport ouver, me li touzour dan lopozision. Wi, wi, wi. E so bann propozision ki li fer, se osi kont le gouvernman an plas. Donk, ou mintenir sa pwin. Wi, nou dan lopozision. Dayer, nou ena bann kestion parlmanter. Mo pa'nn dir pou mwa, pa'nn panse pou mwa ki li degradan, hein. Mo panse, Bérenger ti panse li degradan kouma enn ansien lider lopozision pou li poz kestion. Mwa, mo poz mo bann kestion parski mo peye par Leta pou fer mo travay, e mo pou fer mo travay ziska dernie moman. Lor enn konferans de pres samdi, Roshi Bhadain finn sou-antann ki enn posib alians ant le gran parti e le PMSD n'est plus possible, enfin, n'est pas possible, Ok, ok. Mintnan, le scope ant bann nouvel alians pou le PMSD se osi, il n'y a rien de concret en vue. Non, rien pou linstan, nou pe gete. Me Roshi, wi, Roshi, li gagn drwa, hein. 100 % panse ki pou met so kandida, et cetera. Li pe get so lavenir, how it is, hein. Roshi res enn kamarad. Sa nou pena ennmi. Oh, sa ki fode konpran PMSD. PMSD pena ennmi. Ena adverser. Be la, nou finn gagn boukou aktivite dan bann sirkonskripsion. Boukou aktivite resaman, nou pou kontign sa bann aktivite la. E nou pe pans pou fer enn kongre aniel, parski apre Covid, sa nou pa ti fer nou kongre. Nou pe pans fer enn kongre dan le mwa a venir. Enn gran kongre kouma nou ti labitid fer dan lekol otelier Sir Gaëtan Duval. Nou panse li, nou pou prepar sa. Se bon? Si mo ti kone, si mo ti kone, mo ti pou vini komann bann t-shirt la. Si mo ti kone, mo pena okenn ide. E se kler, wi, mo panse ki, lozikman parlan, hein, li pou vinn apre enn bidze, dakor, ki pou vini, donk bidze si li zin, li kapav vini petet an out. Out a monte, ena enn limit osi akoz sa eleksion parsiel la. Donk, nou kapav kont out a novam, kiksoz koumsa. Me li deryer laport. Mersi boukou.